Shalom, salam sejahtera semua. Kembali lagi kita ke channel Cikgu Celeste JI. Pada hari ini kita akan membuat satu latihan, yaitu latihan di topik 5 yang bertajuk panjang, jisim, dan isi padu cecair. Kali ini cikgu perasaannya bahwa kita sudah kesuntukan masa, dan jadi kita terpaksa terus pergi ke soalan rumusan, yaitu maju minda di muka surat 197 sehinggalah 198. Kenapa kita buat begini cepat nih? Sebab yalah sekarang ini pun sudah tarik dia pun sudah 20 hari bulan 11, dan kementerian telah menyarankan kita untuk melaksanakan peperiksaan akhir tahun bermula dari 17 November sehinggalah 4 Desember. Jadi bayangkanlah, kemungkinan besar ada yang sekolahnya sudah mula peperiksaan, dan ada juga sekolahnya yang mungkin belum lagi mula peperiksaan. Jadi kelang kabut macam kami lah nih, menghabiskan topik supaya pelajar-pelajar tidaklah juga tertanya-tanya apabila soalan yang diberi itu ada berkaitan dengan soalan topik nomor 5. Jadi kita akan buat soalan rumusan di sini dalam buku teks matematik tahun 4. Dan sekarang ini kita akan melihat soalan maju minda di nomor 1. Sebelum itu mari kita belajar dulu ulang kaji rumus panjang, apalagi itu jisim dan juga isi padu cecair. Oke, ini topik berapa? Topik 5 ataupun unit 5. Sekarang nih kita akan buat soalan maju minda. Balik-balik saya sudah sebutin 197 sampai 198 kita mau buat. Cabar lah kono nih, mau cabar cikgu nih mau menjawab. Kalau tidak pandai pun kita masih boleh buat pembetulan, sebab kita ini manusia. Jadi jangan heran channel teacher ini kalau silap pun teacher suka akan tegur, sebab teacher mau tengok betulkah pelajar sini fokus apa yang saya ajar. Kalau dia tegur tuh maksudnya dia fokus, maka baguslah begitu kan. Iya, mari kita tengok ulang kaji kita. Dalam topik bagian subtopik panjang, kita kena kenal unit bagi cm ataupun sentimeter, dan juga mm yaitu milimeter. Jadi 1 cm sebenarnya bersamaan dengan 10 mm. Siapa tidak kenal cm itu? Nah, dia ada di dalam buku teks kita nih. Nih macam ini pembaris kita kan, sini sengatan yang sifar ini adalah kosong, dan sinilah kita mula ukur macam ni. Dia ukur ini gapit nih, dia ukur dari sini, dan di mana berhenti itu kita tengok sini dia. Nah, dia kena di sini, dia bilang 50. Kalau 50 di hujung dia mm, ini dinamakan 50 mm, ukuran panjang dia ya. Kalau yang klip sini sifar kan, kalau tengok sengatan dia sini pergi sini nih kan, tengok sengatan dia pergi mana. Kalau dari sini pergi sini 5 6 7, maksud dia 10 mau pergi 20, dan sini ada 7, jadi 10 tambah 7 17 milimeter. Ini tentang pembaris. Kalau tentang milimeter, sini 10 mm sama dengan panjang bagi 1 cm. Oke, kalau kamu pernah dengar itu yang 1 meter ada berapa sentimeter, dia bilang kan, itu selalu kita tahu jawabannya ialah 100 cm. Nah, ini 100 cm pembaris panjang dia itu kan memang panjang. Kalau kamu ada tuh pembaris yang menjahit tuh kan, gitu loh panjang dia 1 meter ya. Dan 1 meter itu begitu sudah panjang. Jadi ada rumusan, kalau 1 kilometer tuh diketahui ada 1000
meter. Boleh bayangkan kak, itu pembaris yang 1 meter tuh, yang pembaris orang yang suka menjahit itu kasih susun sampai 1.000 pembaris 1 meter. Dekatkah? Jauh. Panjang kan? Panjang. Jadi maksudnya kilometer nih lagi panjang jaraknya berbanding meter. Biarpun 1 meter tuh dikatakan sama dengan 100 cm, tetapi 1 kilometer lagi menang. Sebab 1 kilometer sama dengan 1.000 meter. Jadi apa ini? Oke, ingat. Kalau 1 cm tukar jadi milimeter, kita mesti darab dengan 10. Tapi kalau 10 mm, mana-manalah asal milimeter kembali menjadi sentimeter, kita mesti bahagi dengan 10. Begitu juga kalau tentang kilometer dan meter. 1 kilometer sama dengan 1.000 meter. Maka kalau kilometer tukar jadi meter, dia mesti darab dengan 1.000. Kalau meter tukar pergi kilometer, mesti bahagi dengan 1.000. Begitu juga kalau bahagian apa ini? Bahagian isi padu cecair. Apa itu liter? Liter itu adalah unit untuk mengukur isi padu bagi cecair. Kalau kamu ada nampak itu cangkir yang ada nilai sengatan-sengatan itu, yang sampai ada 100 ml, 200 ml sampai 1.000 ml, itu liter yang nih. 1 liter sama dengan 1.000 ml. Sama juga liter bila pergi tukar jadi mililiter, kau darab dengan 1.000. Kalau kasih terbalik, kau kasih bahagi dia. Begitu juga tentang jisim. Jisim ni alias berat yang ada dikalikan dengan graviti. Tapi ialah kalau bagian jisim kita ni sekolah rendah, kita belajar tentang kilogram dululah. Kalau kamu jadi belajar sekolah menengah nanti, belajar fizik, barulah kamu tahu apa maksud itu jisimnya. Oke. Nah, 1 kilometer sama dengan 1 kilogram. Ini jisim, 1 kilogram sama dengan 1.000 gram. Kan selalu kita kalau mau buat kek, 100 gram tepung, gini-gini gula, dia bilang kan pakai gram tuh. Ini yang selalu yang tuh orang tukang masak tuh cakap. Oke. Kalau mau tukar kilogram pergi gram, mesti darab dengan 1.000. Tapi kalau gram pergi kilogram, mesti bahagi dengan 1.000. Dan ini ingatlah selama kau hidup. Nah, saya tidak cakap ingat waktu kau tahun 4 saja atau tahun 5. Saya suruh kau hafal ini sampailah kau tua. Kalau kau tua masih ingat lagi, hebat. Tapi kalau kau ingat lagi, begitulah kalau menyuka. Ya, itulah kita punya ulang kaji bagi rumus panjang jisim dan isi padu cecair. Inilah rumus kita yang mau hafal. Oke? Mesti hafal. Kalau tidak hafal, nah, disitulah kita ada itu yang budak. Apa dia itu? Dia buka lagi itu muka surat yang ada nota tentang itu, baru dia dapat ingat balik. Tapi tidak apa. Anak-anak kecil masih lagi muda, begitulah belajar mesti belajar menghafal. Oke? Nah, mari kita tengok soalan minda kita nomor 1. Nah, di sini tulis milimeter atau kilometer. Dia bagi kita pilihan milimeter kah, kf. Nah, tengok kalau lebar penanda buku, lupa rupanya. Naik dulu deh. Oke, tulis milimeter atau kilometer. Oke. Lebar penanda buku ialah 40 apa? 40 mm kah atau 40 km? Coba kau pikir betul-betul. Adakah penanda buku panjang dia 40 km? 1 kilometer saja pun kamu ingatkah berapa panjang dia? Lucu kan kalau ada penanda buku panjang dia macam itu 40 km, maka logiklah jawabannya adalah 40 mm. Apa itu 40 mm? Kalau kau nak kasih jadi sentimeter, dia jadi 4 cm. Cikgu macam mana kau dapat 4 cm? Ayah, kau ini kan 40 mm tu kan kau bahagi dengan 10. Sebab 1 cm sama dengan 10 mm.
Jadi bila kau bahagi kau dapat 40 dan bakinya tiada. Inilah ini 4 jadi 4 cm. Tapi kita tidak mau jawaban ini, kita mau tahu jawaban ini saja untuk E nomor 1. 1E, oke? Nah, B. Jarak rumah Nurul dengan perpustakaan ialah 5 apa? Takkan jarak dia dari perpustakaan dengan rumah dia 5 mm. Pikir, aduh, sengatan dia kecil begini. Begini saja. Jadi malakatlah kunun tu rumah si Nurul sama si perpustakaan begini lah kunun. Baru saja tidak sampai pun 1 kaki sudah sampai. Jadi untuk melogikkan keadaan kita pilih 5 km. Betul kan? Ya, 5 km lah bah. Kata lah batu perpustakaan kan begini selalu. La. Nah, ini kunun dia punya rumah di sini kunun itu bangunan perpustakaan. And then terus ada jalannya masuk sini, ada roundabout dia tuh kadang-kadang di sini. Ada kemasukan dia di sini. Jadi kalau sini rumah si Nurul, enggak. Kunun lah rumah si Nurul. Sana kampung lain. Gitu sampai sini, maka taulah dia jauh. Itulah sebab kita bilang logik lagi kalau 5 km jaraknya. Oke. Ada main-main sana supaya kamu lebih paham, lebih tangkap dan lebih menengok apa yang aku ajar. Oke. Panjang skru diukur dalam unit seperti the top itu skru. Nah, saya lukis dulu. Ini skru apa? Skru tambah. Oke, skru tambah ini. Astaga. Oke, skru macam ini. Jadi coba bayangkan, kalau beginilah tuh skru, ngam ke pakai kilometer. Mana lah ngam? Kan meter tuh, milimeter tuh kan pendek. Kalau kilometer tuh ada panjangnya. So, jawabannya ialah unit mm. Betul. Oke. Mari kita tengok di. Panjang sungai dinyatakan dalam unit panjang sungai. Ini bukan panjang bisin. Bukan juga panjang bathtub kau. Bukan juga panjang kau punya kolam canvas, tetapi ini adalah panjang sungai. Sungai yang terpanjang di Sarawak. Ya. Alamak, gagal nih. Gagal geografi. Kalau di sini Telupit ada sungai Sungai Labuk. Dan saya tengok Sungai Labuk tuh dari Telupit, Pekan Telupit sampai sini kampung Kampung Botu. Nah, bayangkan saja, itu pun sudah mewakili kilometer. Jangan kau pakai milimeter. Oke, jawabannya kilometer. Nah, anak-anak sekalian, apa yang saya mau tekankan di sini ialah berpikir sebelum menjawab. Jangan yang style begini. Contoh jawaban apa? Dia timbak saja mm. Oke, betul lah kuna. Jawaban B apa? mm lagi dia bilang. Dia pikir yang penting ada jawaban, tapi dia tidak pikir dulu sebelum jawab. Itu bahaya. Ada banyak kan anak murid kita macam tuh, main jawab saja. Oke. Lampu Baik, mari kita tengok soalan nomor 2. Pasang lampu sudah kita membuat rekaman waktu petang. Oke. Nah, nomor 2 pula kita ada soalan yang mengukur. Nyatakan ukuran objek. Oh, ini nasib saya tidak bawa pembaris, dia bilang tutang anak. Jadi kita ada pembaris di sini. Nah, panjang paku tekan ialah, ini paku tekan dia dari 0 pergi 10. Aku tengok speaking saya teacher. 0 pergi 10. Ini 10 apa? 10 mm. Kalau dia mula dari pangkal sifar pergi sini, boleh sudah kita ukur. Dan kalau begini sifar pergi 10 bermaksud 10 mm. Itu panjang paku tekan 10 mm. Jadi apa jadi pula kalau panjang nota lekit? Panjang nota lekit. Oke, nota lekit kita. Nota lekit kita nih
Nah, apa beza dia di sini daripada pin ini, paku tekan ini dengan nota lekit? Bezanya ialah nota lekit ini mula dari 50. Oke? Mula dari 50. Kalau mula dari 50, oke, dan dia berakhir di 100, adakah kita bagi jawapan 100 terus? Ya atau tidak? Mana boleh. Kan sini 50 kan, bukan jadi sifar. Coba kau tengok ni, dapat 10 ini. Ini paku tekan, dia dapat 10 ml sebab 10 mm itu tolak dengan pengukuran yang pertama, sifar mm kan? Dia dapat 10 juga. Tada. Jadi kalau yang di sebelah itu, yang nota lekit itu 50 mm yang mula dia, oke, mula dia, sini dulu lah saya tulis. 100 mm adalah yang terakhir dia, kan? Jadi kau ambil dulu tuh 100, tolak dengan pemula dia 50 mm, dan kau akan dapat 50 mm balik. Jadi maksud dia, inilah jawaban dia. 50 mm. B itu 50 mm. Oke, anak-anak. Boleh paham setakat ini? Oke, senang saja. Nombor 3. Nombor 3. Nombor 3 saya punya kertas punya makin anu sudah. Boleh ke begini. Oke. Nombor 3. Kalau kita tengok dari sini cerita dia ini kan, tengok anggarkan jarak dari rumah Mugun ke pejabat pos. Oke, ini pejabat pos. Ini Mugun. Ini Jenny. Kalau begini saja pun sudah 2 km. Jadi kita anggar si Mugun ni pergi sini macam mana? Oke, kalau saya kan saya begini saja. Pakai tangan dulu. Ya. Dari sini ya, dari sini pergi sini. Oke, mari kita tengok berapa kali ini nih tangan saya pergi sini nih. 1, 2, 3. Mudah kan 4 kan? Mudah kan 4? Jadi anggaran dia adalah berapa? Berapa? 1, 2, 3, 4. Lebih kurang. Oke, 4 kali jarak rumah Jenny ke pejabat pos. Pejabat pos. Oke, kalau macam itu, berapalah anggaran dia? Ya, kalau dia bilang 4 kali jarak rumah Jenny, kan jarak rumah Jenny itu 2 km. Oke, 2 km. Kalau 4 kali, kalau kita kasih 4, 8 km. Jadi maksudnya lebih atau kurang 8 km. Tapi kita tengok jawapan dia dulu. Nombor 3. Ini cikgu dia ni mau tengok juga ni. Okey. Nombor 3. Dia mau 7 km. 7 km terima jawapan lain yang munasabah. Iyalah. Boleh juga lah diterima 8 km. Alamak. 8 km ataupun 7 km. Kenapa? Karena pilih 7 km. Sebab tadi kita ukur gini. 1, 2, 3. Ini tidak habis kan? Jadi dia ambil tu yang lengkap saja, yaitu 7 lah. Dia ambil 8, nanti terlebih di sini sudah. Jadi dia pakai 7 km ataupun kurang. Kau cakap sajalah kurang 8 km. Okey. 7 km. Lebih lah. Lebih 7 km. Okey. Nah, mari kita tengok nombor 4. Tulisan teacher ni, aduh, pen pun keluar tidak. Lengkapkan 65. Okey, 65 dia 65 mm sama dengan berapa cm, berapa mm. Nah, kita tengok macam mana mau buat ini.
Nah, ini dia mau tukarkan ini kepada cm dan mm. Ingat balik, cm itu lebih besar daripada mm. Dan kita tahu bahwa 1 cm itu sama dengan 10 mm. Haha, apa kau tulis tuh, Cili? Oke. Nah, jadi kalau cm pergi mm, dia mesti darab dengan 10. Kalau mm pergi cm, dia mesti bahagi dengan 10. Jadi sekarang ni cerita dia 65 mm ini berapalah cm dia. Oke, kita ni budak tahun 4 sudah, kita mesti bahagi. Kita bahagikanlah dengan 10. Sebab ni nah, ni mm pergi cm, kita bahagi dengan 10. Jadi 10 kali 6 dapat 60. Baki 5. Jadi maksud dia ini 6 ini adalah 6 cm dan ini 5 ini adalah baki, yaitu 5 mm. Jadi tulislah sini 6, ini 5. Itu boleh paham setakat ini? Boleh paham? Oke, mari kita tengok pula soalan yang seterusnya, yaitu B. 84 km sama dengan berapa mm? Nah, gimana itu? Ya, ingat berbalik 1 km tuh sama dengan 1000 meter. Jadi kalau 84 tuh, terus jawab begini, 84 kali 1000 sama dengan 84 tambah 130 di belakang. 1, 2, 3. Tada, siap sudah. Nah, begitu saja kalau sipir mau cepat. Ya. Oke, C. 13 cm 2 mm sama dengan berapa mm? Berapa mm ini? Oke, macam biasa kita sudah tahu bahwa 1 cm sama dengan 10 mm. Jadi bila mana kita ada 13 cm dan kita ada 2 saja mm, apa kita mau buat? Yang ini kita darab dengan 10, kita dapat 130 kan? Lepas tu kita kasih tambah di sini sebanyak 130, dan bila kita tambah kita dapat 132, dan inilah yang dinamakan mm. Kecil betul kau. Nah, sini 132 mm. Astaga, M kau ni apa ini, rumput? Oke, nah begini. Boleh paham setakat ni 132 mm. Baik, mari kita tengok pula soalan D. D dia berkata 9083 mm sama dengan berapa kilometer dan berapa meter. Bising pula anjing-anjing saya ini, tahu. Oke, mari kita buat pula ini ya. Macam mana? Ini berkaitan dengan kilometer dan meter. Macam biasa, 1 kilometer itu sama dengan 1000 meter. Bila mana kita mau tukarkan kilometer kepada meter, jangan lupa darab dengan 1000. Tetapi kalau meter tukar kepada kilometer, kita mesti bahagi dengan 1000. Oke, jadi macam mana ini? Meter pergi kilometer dan meter. Kalau meter pergi kilometer, kita bahagi dengan 1000. Nah, begini di 9083 dibahagikan dengan 1000. Jadi kalau 1000 ini senang saja. Kalau 1000 dalam sipir dia ada 9000, yaitu bila mana kita 1000 kali 9 dapat 9000 bagi 83. Apa kita mau buat ini? 9 ini adalah kilometer dan baki ini adalah meter. Jadi jawabannya 9 kilometer 83 meter. Iya, itu dia. Baik, mari kita tengok I. I pula, I dia berkata 7 km berkata kuning. Dia tertulis tertype 7 km 18 meter sama dengan berapa meter? Nah, dia mau meter. Tapi ini kilometer, macam sama juga bah. 7 km tukar jadi apa? Jadi meter.
Ingat balik, 1 kilometer sama dengan 1.000. Jadi 7, kalau mau tukar jadi 7 kilometer, tukar jadi meter, dia mesti darab dengan 1.000. Maka 7 kali 1.000 sama dengan 7.000 meter. Tambah 18 meter. Ini kalau kita tengok saja, kalau disusun jadi begini, kamu akan mendapat 7.018 meter. Jadi tulislah begini. Oke. Ya, mari kita lihat pula soalan F. Soalan F. 504 mm sama dengan berapa cm, berapa mm. Oke. Yang biasa juga, milimeter tukar jadi sentimeter. Ingat, 1 cm sama dengan 10 mm. Kalau dia pergi arah sini, dia mesti darab 100. Kalau dia pergi arah sini, dia ada bahagi 100. Jadi sekarang nih, milimeter pergi sentimeter, milimeter pergi sentimeter, means kita kena bahagi 100. Ambil ini 504, kau bahagi dengan 100, kau akan dapat 100 kali 5, 500 bagi 4. Kalau ada yang cakap, "Cikgu, macam mana kau dapat bahagi 100 itu?" Itu tengok, kalau kau buat sipil 100, kau begini saja, 100 tambah 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Tulis kawannya. Dan bila kau buat macam ini, yang tambah berkali-kali dengan 100, kau akan dapat sifir 100. Senang saja. Tapi kalau kamu sudah tahu kan, macam teacher buat ini, kok tidak susah-susah lagi buat macam ini. Nah, kalau sifir 1000 ini kan sama juga, cuma beza dia tambah sifar di belakang. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000. Nah, ini adalah ribu-ribu. Oke, tulis kawannya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nah, kenapa saya dapat 5 tadi? Sebab 504 itu paling dekat dengan 500. Jadi 500 itu saya letak sini, kawannya 5 itu letak di atas, dan bila 504 tolak 500, kau dapat bagi 4. Nah, yang di atas jadi apa? Astaga. Nah, nasib juga lah tidak terlanjur. Ini kali 10. Ini bahagi 10. Astaga. Dirakam-rakam begini pun boleh salah. Oke. Tit. Nah, 504 kau bahagi dengan 10. Jadi bila bahagi dengan 10, sifir 10, tak payahlah tulis 5 tu 50. 50 tolak 50 tiada, turun 4. Kalau macam ni kasih biar kah? Tidak boleh terus bagi 4. Jadi sini siapa mau tulis? Apa mau tulis ini? Jadi kita kena tulis sifir yang teratas bagi sifir 10. Setelah 1 ini 10 gitu kan, atas dia kosong. Sifar. Jadi sifar di sini, sifar di bawah. 10 kali sifar, tolak bagi 4. Nah, bila ditolak begini sudah, barulah kita boleh katakan 50 cm 4 mm. Oke. Nah, cikgu ni pandai tersilap juga begini. Saya percaya budak pun boleh begitu tuh, boleh tersilap begini. Inilah dinamakan manusia pelupa dan juga pandai buat silap. Nasib sempat dilihatlah. Oke, itu soalan bagi nombor 4. Nah, macam mana pula nombor 5? Nah, nombor 5. Panjang nih rakaman teacher nih. Panjang. Oke, kalau kita tengok soalan nombor 5 ini, dia lebih kepada bentuk lazim. Banyak bentuk lazim. Nah, kita buat dulu lah Ini. Nah, tengok. Ada 3.
Macam mana mau buat cepat nih cikgu supaya tidak banyak putu-mutu tulis? Oke, buat dulu. Oke, kita ada sentimeter, kita ada m. Jadi kita susun dulu. Yang pertama 12. Segini dulu. Oke, beginilah. Yang pertama tuh 12 cm dan 3 mm. Tambah 7 cm dengan 2 mm. Lepas itu tambah lagi 6 cm dengan 9 mm. Oke. Dia mau cm dan mm. Jadi bila kita tambah 3 tambah 2 tambah 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Yang Nina 12 tambah 7 tambah 6. 7 tambah 6 saja pun kita sudah tahu 13. 13 tambah 12 25. Ini cikgu macam mana aku buat macam tu? Ingat saja bah, asal 7 tambah 6 kan mesti 13. Coba apalah yang macam gini. 8 tambah 7 tu mesti apa? Mesti 15. Apalah ini? Hafal yang benda macam ini. Kalau hafal begini ini kan sekejap saja kau mengira. Oke. Jadi ini macam mana cerita dia? Dia lebih daripada 10. So kita tahu di sini 1 cm sama dengan 10 mm. Jadi kalau lebih 10 sini tolak 10 tambah 1. Kau dapat 4 saja baki di sini pula jadi 26. Dan akhir jawapan ialah 26 cm dan 4 mm. Oke, itu Oke. B. Baik, kalau kita tengok B, oke, kita ada kilometer, meter, kilometer, meter, kilometer. Jadi kita susun saja kilometer, meter. Nah, kenapa ini saya susun saja? So, ini semua tambah kan? Jadi kita buatlah 42 kilometer. Oke, garis. Oke, 42 kilometer dengan 963 meter. Ini 17 km dengan 390 meter. Ini pula 2 saja kilometer. Sini sifar. Tambah. Oke, mari kita tambah. 3 tambah sifar 3. 6 tambah 9. Ingat tak? Asal saja 9 tambah apa saja nombor di sini. Contohlah 6. Ini tolak saja 1. 6 tolak 1 5. Jadi depan dia 1. Begitu. Oke. Kalau 9 tambah tambah 7. 7 tolak 1 6. Di sini 10. Jadi 16. Kalau 9 tambah 9, alah, ini pun tidak tahu, 18 lah. Sentiasa ingat yang di sini nih, tolak 1 dulu baru kau dapat begini. Ini 8. Nah, tengok nih, 9 tolak 1 8. Jadi yang tolak 1 tuh 1 tambah 9 itu yang jadi 10 tuh, itu yang jadi 18 tuh. Ingat cara menjawab ini. Jadi 6 tambah 9 tuh 15. Cuma 1. 9 tambah 1 10 tambah 3 13. Jangan kau kasih tangan 1 awal-awal, jangan dulu. Tulis begini. Dia kasih tambah lagi nih. 2 tambah 7 tambah 2. 7 8 9 10 11. 11. Cuma 1 4 5 6 6. Nah. Jadi ini jawaban dia. Oke. Tapi tengok nih. Tengok ini. 1 kilometer kita tahu sama dengan 1000 meter. Ini lebih 1000 sudah. Jadi apa kita mau buat? Kita tolak 1000. Sini kita tambah 1. Jadi 353. 1 tolak 1 tiada. Ini 1 tambah 1 2. Jadi 62 dan 353. Apalah jawaban dia nih? Jawabannya
62 km. Oke. Dia punya meter 353 meter. Macam ini jawaban dia. Oke, mari kita buat C pula. Nampakkah kamu? Nampakkah kamu? Nah, ini saja ini cara saya supaya tidak nampak ke batang. Oke, kita tulis soalan dia yang C. Oke. 36 cm 2 mm tolak 29 cm 9 mm. Dia mau jawaban dalam cm dan milimeter. Nah, kalau begini ini macam biasa lah kita susun sentimeter dengan milimeter. Nyet. Garis dia gitu. Senang sedikit. Jadi kalau di sini 36 cm 2 mm, 29 cm 9 mm. Ini tolak bukan tambah. Jadi kita ada main skill pinjam-pinjam. Ingatlah, 1 cm sama dengan 10 mm. Nah, mari kita buat. Oke. Kalau 2 mau tolak 9 tidak boleh. Jadi apa kita mau buat? Kita pinjam sini 1. Cek, tinggal 5. Jadi 1 cm ini bila dipindah pergi sebelah dia jadi 10 berapa? 10 mm. Jadi 10 kena tambah dengan 2 mm. Dari mana nih 2 mm nih nah? Dapat 12. Sini lah kasih gini sajalah 12. Nah, tolaklah 12 tolak 9 3. Nah, sini kita tolak 5 tolak 9 tidak boleh, kita pinjam. Jadi 15 ini 15 tolak 9 6. Oke. And then 2 tolak 2 tiada. Jadi kesimpulannya 6 cm 3 mm. Sini 6, sini 3. Oke. Mari kita tengok pula jawapan bagi D. Ya. Tengok. Nah, banyak pula tulak lainnya. Kalau dia kita tulis satu demi satu, tidak boleh terus combine. Nah, kalau tolak kita tolak satu. Jadi kita tulis dulu rumus dari atas, kilometer dengan meter. Oke. 76 km 45 meter tolak dengan 23 km 371 meter. Nah, mana boleh 45 tolak 371 kan? Biarpun 5 itu boleh tolak, tapi kalau ini 4 dia tidak boleh sudah tolak yang di depan. Kalau nampak tarang-tarang sini kecil, jangan teruskan. Kita patut minta di sini, mintalah 1. Oke, kita minta 1 sini jadi 5. Kalau kita yang dulu-dulu cakap pinjam. Jadi 5 nih di sini, yang 1 dipinjam tuh 1 km nih. Bila pergi sebelah dia jadi 1000 meter. 1000 meter nih tambah ini 45 meter dapat 1045 meter kan? Jadi kita tulis ini lah. Begitu. Nah, ini kita tolak lah. Boleh sudahlah tolak habis 1000 ini tolak 300. 5 tolak 1 4. 4 tolak 7 tidak boleh, pinjam. Oke, ini pinjam. Ini tiada sudah. Jadi sini 9 lah. 9 karena pinjam. Nah, karena pinjam 1 dia, jadi ini 4 nih jadi 14. 14 tolak 7 7. 9 tolak 3 6. Ini nih 5 tolak 3 2. 7 tolak 2 5. Siap sudah kayak ini? Belum. Kita ada lagi soalan yang kedua yang sambung dia. Tolak 18 km 954 karena suruh tolak. Nah, boleh kan nih tolak kalau 600 ini 900 ini.
tidak boleh, jadi kita pinjam sini jadi 1 sini. Ini jadi apa? 1.000 tambah 674, jadi 1.674 nih kan. Ini kalau letak 1 saya di depan, tereng. Tolak 4 tolak 4 sifar, 7 tolak 5 2, 6 tolak 9 tidak boleh, 16 tolak 9 7. Oke, 1 tolak 8 tidak boleh, ini jadi 4, ini jadi 11. 11 tolak, teacher tulis ini bersepatunya, tapi boleh juga beginilah. 11 tolak 8 3, 4 tolak 1 3. Jadi jawabannya ini, yaitu 30. Mana itu? D kan? Dia mau jawaban kilometer 33 kilometer dan 720 meter. Begitu. Itu D. Oh panjang oh. Saya punya rekaman pun 41 sudah. Oke, sampai H nih berhenti kita supaya kita boleh bagi laluan episode baru yang untuk muka surat nih, supaya tidak terlalu lama lah. Oke. Baik, kita buat yang I pula. 3 kali 25 cm 8 mm sama dengan cm dengan mm. Nah, nih. Macam mana mau buat nih? Macam biasa. cm, mm. Tulis dulu. Ini lensi kita sekarang kita begini ya. Pindik lah penuh. Sini 25, sini 8. Kenapa pindik nih? Sebab yang di bawah ini perkali saja, dia bukan sentimeter, dia bukan mm. Kita buatkan dulu lah. 3 kali 8 berapa? Jawaban dia di sini sama lah yang ini. Yang mm sini mm ya. 3 kali 8 berapa? Kalau 3 kali 7 21. Jadi 3 kali 8 24 lah. 3 kali 5 15. 3 kali 2 6 7. Nah, 75 cm, mm dia 24. Tetapi mm dia ini sebenarnya 1 cm sama dengan 10 mm kan? Kalau lebih 10 kita perlu tolak. Nah, tolak dulu lah kuning 10. Jadi tambah 1 sini. Dapat nih. Dapat 76. Tolak lagi 10. Sini tambah lagi 1. Nah, ini baki dia 4. Yang ini 77. Jadi automatically kita tahu 7 cm 4 mm. Jadi ini jawaban dia taruh sini 7 4. Oke, itu jawaban bagi I. Dan seterusnya F. Nah, kalau F pula 9 kali 3 km 640 meter. Nah, dia mau jawaban dalam kilometer dan meter. Oke. Macam biasa kita tulis dulu kilometer dengan meter. Ini. Kita sentiasa letakkan yang bagian ini di atas supaya tidak bingung bila mau darab. Jadi 3 km 640 sini. Darab dengan 9. Nah, saya kasih panjang sejak kali ini bisa darab tidak apa-apa juga. Oke. 9 kali sifar 9 kali 4 36. 9 kali 6 54 55 56 57 Ini 9 kali 3 27. Oke, apa yang boleh kita ubah di sini? Ini, dia melebihi 1.000. Jadi apa kita mau buat? Kalau begini banyak kan bagus kita bahagilah. 5 7 6 0 bahagi dengan 1.000. 5 lah, sebab 5.000. Jadi dia dapat 760 baki dia. Means ini 760, yang ini nih 5 tambah di sini 5. Tereng. Jadi apa kau buat nih Cili? Apa kau buat? Kita tolak 5.000 lah bunga. 5.000. Oke, 5.000. Tolak jadi baki dia
760. Kenapa tiba-tiba kok kasih tukar itu dari 760 jadi 5.000? Ah ya, saya lupa. Ini sejak itu kita pilih yang boleh dibahagi. Nah, ini sajalah 5.000 dia di sini. Nah, jadi bila kena tolak 760. Dan sini yang 5 tuh hasil daripada bahagi 5.000 tuh kita tambah 7 tambah 5 12. Sini 3. Jadi jawaban dia 32 km 760 meter. Dua lagi soalan. Oke. Ini G pula. G. Kita bahagi 49 cm 6 mm bahagi dengan 8. Oke. Cara membagi ni cikgu. Oke, sipil 8. Buat lagi sipil 8. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72. Gitu. Ini adalah sipil 8. Cikgu, macam mana kau boleh dapat ni semua sipil ni? Kita tambah-tambah tuh 8. Kalau kau dapat begini, kalau kau hari-hari buat, lama-lama kau hafal. Tapi saya sengaja buat ini sekarang supaya kamu nampak macam mana saya dapat membahagi pakai 8 ini. Oke, kita tengok daripada sini sentimeter dulu. 49. Berapa 49 ni? Paling dekat 48. Jadi 48 kawan dia siapa? 6. Tulis tu 6 sini. Oke. Jadi bila tolak berarti ada 1 cm. Jadi 1 cm kalau pindah dari sini dia jadi milimeter. 1 kali 10 10. Tambah dia. Kau dapat 16. Ini 16 milimeter. Apa ini sampai 3? Astaga. Nah, 16 milimeter kita bahagi pula. Tapi sebelum itu ini adalah hasil bahagi tadi yaitu sentimeter. Jadi sekarang ini 16. Cari 16 ini. Oh, tu nah 16. Kawan dia siapa? 2. Tulis 2. Tolak. Dia ada baki. So, sini M. Bermakna jawapannya 6 cm 2 mm. Itu yang G. Yang terakhir untuk episod ini kita tengok pula soalan H. Okey. Kita tengok bagian soalan H. Baik, soalan H 74 km 910 meter bahagi dengan 6. Dia mau jawapan kilometer dan meter. Kita bahagilah. 74 km 910 meter bahagi dengan 6. Sipir 6. Sipir 6 hafalkah? Siapa yang tidak hafal? Nah, tulislah 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Saya selalu letak sampai sipir 9 saja sebab biasanya kita hanya menggunakan sehingga nomor 9 saja. Jadi tulis kawannya. Okey. Nah, kita buatlah bahagi. Nah, kita tengok 74. Mana tu 74? Kau dapat terus ambil 74, ambil dulu 7. Ambil 7 dulu. Kalau ambil 7 ada tu 6. Nah, tolak 6. Ini kawan dia 1. Tolak baki 1, turun 4. Ada 14. Paling dekat 12. Siapa kawan dia? 2. Tulis 2. Jadi sini kena tolak baki 2. Nah, terus apa ini? Terus taruh 9 sini. No. Kita tukarkan 2 ini 2 km menjadi meter. 2 ini 2 km ini darab dengan 1.000. Kita dapat 2.000. 2.000 ini kita tambah dengan sini. Kita dapat 2.910. Nah, mari kita bahagi dia. Nah, kita tengok dari 29 dulu. Adakah? Oh, ini nah 24. 24. Kawannya 4. Okey. Jadi 9 tolak 4. Astaga. 9 tolak 4.
sama dengan 5. 2 tolak tiada, 2 tolak 2 tiadalah. Turun 1. Oke, ada kah lagi? Ada kan? Ada 48. Kawan dia siapa? 8. Jadi bakinya 11 tolak 8, 3. Turun sifar. Nih 30 kawannya 5. 30 kawannya 5 tolak. Jadi jawaban dia ini, jangan lupa tulis kilometer dan meter. Jawaban dia 12 kilometer dan 485 meter. 485 meter. Nah, aduh. Akhirnya siaplah satu muka surat soalan maju minda bagi topik nomor 5. Nah, nanti lagi Cikgu akan buat satu lagi rekaman untuk soalan dari nomor 6 sampai nomor 7. Nih. Jadi di muka surat 198. Sebab sekarang ini pun sudah 51 menit. Jadi kita singkatkan masa ini sebagai rekaman yang pertama. Itu saja, kita jumpa lagi nanti. Bye.